ហើយសំដីក្រៃលើចានសាពញ្ជាក់ឲ្យពញ្ជាក់ទៀតនៅក្នុងការអប់រំចម្រើននៅព្រះធម៌គឺប្រព្រឹត្តទៅឲ្យបានត្រឹមត្រូវទៀងទាត់ក្នុងព្រះត្រៃបិដកក្នុងព្រះអធិកថាទៀងទាត់នៅក្នុងចម្ពីព្រះពុទ្ធសាសនាគឺមិនលើកយកនៅវាក្យមតិយោបល់ខ្លួនឯងឯណាដើម្បីយកមកអាកាត់វានិច្ឆ័យក្នុងផ្លូវប្រតិបត្តិនេះដែរព្រោះថា ផ្លូវប្រតិបត្តិនេះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់ដឹងទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងយ៉ាងអស់បង្ហាញសពគ្រប់អស់ហើយប៉ុន្តែកាលណាដែលយើងសិក្សាដោយមិនពិចារណាដោយល្អក៏រមែងឃ្លៀងឃ្លាតហើយអាចដើម្បីមានការជាប់ជំពាក់ប្រកាន់ក្នុងផ្លូវប្រតិបត្តិរបស់ខ្លួននោះរហូតដល់ទៅមានទាស់ទេញគ្នាមានការប្រកែកគ្នាមានការចាប់ទោសកំហុសគ្នាយ៉ាងណាយ៉ាងណាគឺរមែងប្រព្រឹត្តទៅដោយអំណាចការប្រកាន់នៅក្នុង ផ្លូវប្រព្រឹត្តប្រតិបត្តិរបស់ខ្លួនតែបើចំពោះផ្លូវប្រព្រឹត្តបដិបត្តិដោយត្រឹមត្រូវមិននៅក្នុងអំណាចនៃសេចក្ដីប្រកាន់ថាមានខ្លួនជាអ្នកប្រព្រឹត្តប្រតិបត្តិត្រូវមានអ្នកដទៃជាអ្នកប្រព្រឹត្តបដិបត្តិខុសឡើយគឺថាការប្រព្រឹត្តបដិបត្តិយ៉ាងត្រឹមត្រូវនៅក្នុងសច្ចធម៌វិបស្សនាក៏រមែងមិនឃើញមានអ្នកប្រព្រឹត្តបដិបត្តិនោះឡើយសូម្បីតែគ្រូនេះគឺយើងនិយាយនៅក្នុង វោហាទេសនានៅក្នុងអវាទរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ត្រូវតែមានការបញ្ញត្តិទៅតាមផ្លូវប្រព្រឹត្តប្រតិបត្តិនេះយ៉ាងណាយ៉ាងណាក៏អាចយើងលើកយកព្រះពុទ្ធដីកាមកបញ្ជាក់មកអានហើយយើងអាស្រ័យបញ្ញារបស់ព្រះអរហន្តដែលជាព្រះអតថកថាយកមកវិនិច្ឆ័យអាកប្បកិរិយាទាំងយ៉ាងណាជៀសវាងដាច់ខាតដើម្បីការប្រកាន់ខុសការប្រព្រឹត្តបដិបត្តិខុស ហើយជាពិសេសក្នុងការដឹកនាំអ្នកដទៃរួយអ្នកគាត់អ្នកនោះកុំឲ្យធ្លាក់ចូលនៅក្នុងផ្លូវខុសគឺត្រូវតែមានការប្រយ័ត្នយ៉ាងហើយទៀងទាត់នៅក្នុងប្រពុតវចនាជួនកាលដូចជារឿងសមាធិជាបន្តតាមនៃបញ្ញានេះណាទៀតយើងមិនមែនជាចង់មួយបង្កាច់ចង់កំណត់ចង់តោះអីនឹងប្រពុតទេជ្រះថ្លាណាស់ហើយប៉ុន្តែដោយសារបញ្ញារបស់យើងយល់មិនដល់ហើយយើងមិនបានទៀងទាត់ជាមួយនឹង ការស្ដាប់ប្រធានក្នុងសំណាក់នៃបុគ្គលដែលទេដទៃដើម្បីទៀងទាត់ជាវិជ្ជាយបានច្បាស់លាស់យើងយល់ថាសមាធិដែលជាប្រកបថានៃបញ្ញានេះគឺហើយតែជាសមាធិប្រតិយ៉ាងណាយ៉ាងណាគឺត្រូវតែអាចជាប្រកបថានៃបញ្ញាម្ល៉េះហើយយើងក៏យល់ថាដើម្បីឲ្យមានបញ្ញាគឺត្រូវតែមានសមាធិសិនហ្នឹងម្ល៉េះហើយយើងក៏ត្រូវតែនាំគ្នាចម្រើនទៅសមាធិទៅអប់រំទៅសមាធិម្យ៉ាងទៅ ដោយមិនដឹងថាក្នុងពេលហ្នឹងយើងកំពុងតែបរិសេធនៅសតិប្បដ្ឋានសូត្ររបស់ព្រះរាមាព្រះភិយហើយនឹងប្រសូតដតីដតីដែលព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងដើម្បីឲ្យទីថោកក្នុងធម្មវិន័យនេះមានខ្លួនឯងជាទីពឹងគឺមានធัวជាទីពឹងនោះបានដល់សតិប្បដ្ឋាន4ហ្នឹងយើងកំពុងតែបរិសេធយើងកំពុងតែលោកចោលយើងកំពុងតែធ្វើមិនដឹងមិនលឺនៅក្នុងសតិប្បដ្ឋានសូត្រដែលព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាជាគំនួលនៃបុណ្យកុសលហ្នឹង ហើយយើងក៏មិនដឹងថាសតិប្បដ្ឋាន4ដែលព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងជាផ្លូវមួយតែមួយដែលប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីអរិយមេអង្គ8ប្រការនោះយ៉ាងណាដើម្បីជាច្បាស់នៅព្រះនិព្វាននោះយ៉ាងម៉េចយើងមិនដឹងថាការអប់រំចម្រើននៅសតិប្បដ្ឋាន4នោះជាប្រកបដោយយ៉ាងណាដែលយើងយល់ឃើញថាសមាធិជាបន្តថានៃបញ្ញាដូច្នេះស្ទើរតែចម្រើនសមាធិសិនហើយនឹងវាជាការមួយដែលយើងយល់ខុសក្នុងពាក្យថាសមាធិជាបន្តថានៃបញ្ញាពាក្យសមាធិបន្តថា
phần tay mình lên ban từ đây thả chăm chìm ran sự ma thị hơi xong chìm ran nơi bị phát sinh na xong chìm ran sự tập than bao mình con miên sự ma thị chìm ran sự tập than mình ban tê mình ai tư rui tê mình ai chạy cho bác ban tê nơi ru mà thôi nơi mà thôi nó rơi tay từ lót thôi mà chìm ran nơi sự ma thị chân xong chìm ran bị phát sinh na cha để dân để dân nếu chưa chia tia rồi bao dân to cùng đất rồi bao dân to nơi cho nông cầm pin bộ Phật Phật na chẳng ở ấp miền sầm đai như thế, bà bảo cơ na sầm đai cứ mua hạt tùng non nên bộ Phật tây mà đong, bộ Phật âm sầm đai sẽ tây bậc thang ở sâu nên cứ sùng đây chết đây cũng phong Phật tây đây lâu khỏe, có thấy từ miền sầm tây rồi lực đăng chết đây có coi đây lâu khỏe nữa, chết có coi đây tô sắc có thấy từ miền sầm tây rồi lực đăng chết có coi đây mô hạt có thấy từ miền sầm tây rồi lực đăng nơi non ni và nã bập tây ni và nã na thì mui cao lắm có thấy từ miền sầm tây rồi lực đăng ấy chắc để phát triển ra riêng kia tôi sẽ mô hãng trở về sắp xa bởi hạ tự thông đồng đây chưa kìm nuôi ở dân đăng thả đây bảo ông trông ta dừng đây chắc phát triển ra riêng kia bạn bảo chất ấy khác mình nên chắc phát triển ra riêng kia ứng cư chỉ chất trở hạ hôn tại mà giang thế chất để phát triển ra riêng kia ứng cư chất lên và có đầy lô phía chưa từng sắc dùng đây chùm phương
vi phạm tập khu chỉ bỏ đây không mà ra đôi chắc hậu vi nhiên sau tập vi nhiên thiên là vi nhiên chi và ha vi nhiên cai vi nhiên chẳng ơn ấy cứ tập để chặt phải chặt liệt tiếc chặt phải chặt tô sắc chặt phải chặt mâu ha chấm qua mà ha của sao đây là bệnh tê trong ca phơi tiên là xa xe chỉ mà ăn kia và nia đằng côn chặt bệnh tê cha đằng côn và rắc nạ tay nè nên ở bậc cao rắc côn nhà na nhà ná mà ha của sao đây là bệnh tê cứ chỉ chặt đại phật thị cha liệt kệ tổ sát mâu hạ hết thì pro mà ha có sao lại chết nâng mình bà co đại lô kệ chết được sát tổ sát chết được sát mâu hạ chết được sát với co đại dân liên phải à thì không mà chừng nuôi chui tới dân chớ chừng phố sẽ tất tập khám đại dịch tì tăng lên dịch tế ban dân bao nhà lắm dân thân thả à rom là bao dịch tế thì miên thì bao đấy nông dịch bệnh giảm nháy đôi khi này dịch tế thì bên này cứ trời tại sập xa trời tại ập rắm rươi rươi nơi dịch tế nội anh khăn nóng rút vật thua nằm liền mà thua khăn nóng thua để miên thì bao đấy bị giảm nháy đầm đây dịch tế nên chăn tới rồi biết đôi dân chậm lắm xem mà thị thì bên này chẳng để con để chậm lắm xem mà thị thì bên này cứ trời tại tăng lên nông à rom ai na để nuôi tam ở chia sải tam chia rệt rồi tới gần đây đầm coi để nó mà rầm nục nục phần tay chân của sẽ tệ thề về nía ao cái chi phạm rầm mặt là thôi à rầm nô bệnh men để cha ông nhà cả nói phần để sửa rộng nó để mùi cái chi phạm rầm mặt là thôi nè chân sẽ tệ nên có tới chìm ráo để nó phạm rầm mặt là thôi nô để miếm ca ca thấy nên cần lon khập tới bay kề tới xôn tới ập miếm sang để nó tì na đầm bay đằng thả chia sắp chia bọc cơ chia từ luôn rồi chia là bóc luôn lại thấy chân của sẽ tệ đây là phần tư nô cứ thả miên ca ở tư xôn tư mình nên sở tệ nâng nơi để mùi chỉ sắp chỉ bởi vơi chỉ tu luôn dân lại sở tệ co chỉ phong tha rạc khăn sở tệ co chỉ thua đấy của mình chỉ sắp bởi vơi nà lời phần tay sở tệ đây chẳng ra mà nít rốt ca sẽ đập bởi thua chăm sẽ đập bởi thua dơ dơ chất đây chỉ bởi tọa tha nở bởi sở tệ ấy phần nha rồi mình miên ca chẳng ra anh tư mình phát hình trạng sở tệ phần nha nó có trời tệ ả trai miên dô đi sau mình lại chỉ ca rạc cả phật tử nông chết đòi bài này bài nhá chuẩn phu hà rom là bao sự tệ lúc đại ca pi cha và na rưỡi rưỡi nếu tây là miếng sự tệ rồi lật đăng nắm chư vị phật tử na tây chấm ràn lắm tăng thì tuần chơi rồi hốt đau chặt là ấy chuẩn phu phải nhà tiệt sau cả tây cả trai entry ở đây phá cả phật tử thanh á cứ ca chặt là lấy entry đại ca ập rom chấm ràn lấy entry rưỡi rưỡi đại sự entry đại gì là entry đời sự tinh tri đời sự ma tinh tri đời tu phan nhân tri chư vị pháp sư nào nên còn đấy để à say ca bồng pin băng cả sao ba rồi mấy tăng tới tia tây sạch chiết rưỡi rưỡi đầm bay ở entry nên chắc là ca phai bồng cung bờ đất nạ say ca cửa rốt nẹt miên sơ ca chiết pha nằm nẹt miên sơ chậm chuột nẹt miên sơ chậm sập cuốc chỉ ô cửa ca ra chia ra em chiết máu đầm bay ở entry nên chắc là tới tia và tọt tha này vị pháp sư nào hãy mình trân trọng nâng ca của phật đầm bay ngay dòng pin để lấy để hai ta kề lấy sợ tu ra ta ca để dân ai chuẩn bị miền khăn tây cứ từ đây ọt khuôn mình tràn từ đây lô khẹt mình tràn từ đây tô sạ mình tràn từ đây ca trở nên nên ní che chỉ cha là na phơi rưỡi rưỡi nơi ở ngay chi chỉ lát có ai chỉ bật tọt tha lấy phần nhà bàn để ở xa khăn tết về mình miền phần nhà tê để lô tràn tết rồi ọt phần nhà đây để coi té rơi té trái ca ngay chi chỉ lát rưỡi rưỡi chơi từ miền chỉ bật tọt tha rồi ọt phần nhà hay là giang tiệt luôn, đầm bay nâng sầm rạch ban nơi phần nhà chân quốc rơi cả trái tệ hệ tộc cả bệ sanh thị và tốt thảm nà, cứ bệ sanh thị nói sạ tiết tạ phần nhà, thằng ca bệ sanh thị lúc miến mà hai vị bạn nâng miến phần nhà và có chiều mùi phong, tớ chiều và cả rạ chiều và đi chiều để trái ấy miến phần nhà chìm ra lái thằng ca ban sầm rạch nơi cuốn vị sẻ, đây chính là đường hai tây phần nhà đi biên tra đòi mà lắm nó tiền. Rừng nâng bây giờ mình nâng giờ mình ai chuẩn bị ập rong chìm ra phần nhà ban đây dân cứ từ đường đạp thôi sầm thị ban phần nhà. Nàng chẳng ấy mà giang tiết nẹ đề sắp rưu sắp tham vị phát sản mình dớt có ai cầm bấy vật túc sở rái nâng rưu sản thị nâng á nâng có chìa ca mình trời đại tiền vì bố rưu sản thị chìa có sao là thua chìa bởi vô đề cha để bảo ông cầm đây nâng có sở là sô và xăm và thị dớt không nên rưu ấy tờ tốt nâng có sao là thua cực dàng lời áo chẳng nên ốc bạc nâng say trời tờ bàn bàn tay đề rưu tốt nâng chất thệ đề cầm thạ với sự ma thị ở bàn chân xong chúng ta đi phát sinh để tốt tốt ở lại như thế bởi chúng tôi riêng sự ma thị tích và phát nhiên ấy tốt thế hay ạ nửa mô tình này hãy luôn trên cực này có trời tài niên ca ở trong chúng ta thì bảo đây rơi rơi đấy kia vì hiểu là khô nâng chẳng chúng ta xem cả này khiêm bác đề niên bảo đây chúng ta riêng sự tất cả thân đi phát sinh rơi rơi trên quân trang nhật nhóm thay em chẳng là hốt đo niên quân trang nhật nhóm khác thật khiêm cả này nhóm bác nâng minh tầm đấy đời cháu em trong riêng sự ma thị tốt xe gồm xe gồm xe gồm xe gồm xe gồm xe chúng ta nói chuyện bát thì nhận sẵn đây giang đi cập phật lên để luôn chúng ta nói chuyện bát còn miễn trọ ở đây chìm ra nơi xa mà thạ phòng đài thế này thì chỉ riêng ạt chia say thì chỉ riêng vì hiền là khô hay còn mình lên tới phòng cấp quân cha nhiệt nhiều bằng ô nó ở đây thì chìm ra nơi xa mà thạ chìm ra nơi mà thị được chúng ta nói chuyện bát tới chìm ra nơi phật na ban
rồi mình đi chơi riêng về hè rồi thôi thì tại mình chăm bay ở nhà mà đôi dân phần tay riêng tầm khám để dân tới vô vô chết cái nông ca ở trong địa bàn đi phát sản nè rồi bớt việc phát sản này để vượt tới đồng bay lâu cất ra chẳng sắp ban vô chơi chết đấy thì nãy lời thằng ông riêng ca bộ vượt tại địa bàn nơi phố được nghe ca để tới chấm ra nơi sơ sản mà thị phần nhà đồng bay ở ban rồi hốt đó từ lâu cất ra nó tiền rồi có đường sơ riêng sản mà thị riêng phần nhà miền lâu kỳ diện hay là miền lâu cất ra lớp cất ra một thả thị sẽ một thả thị sẽ mà thị một thả thị phản nhà cái này chấm phô riêng sẽ mà thị phản nhà thì lớp cất ra cứ chia thị sẽ thị sẽ mà thị rứa cả thị phản nhà rứa có chia à đây giờ sẽ à đây giờ mà thị rứa à đây giờ phản nhà hay cái này sẽ mà thị phản nhà thì lớp cái dễ cứ sẽ mà thị phản nhà hay bảo việc tiếp nè rồi viên lớp cái dễ đôi chỉ sẽ trăm cứ chỉ sẽ sai phần bảy chia thị sẽ sẽ trăm sẽ phần bảy chia sẽ sẽ đắp robot kia về nên chia áp thị sẽ sẽ robot kia về chia sẻ sẽ robot bị thọ sau mình ấy nên có chia áp thị sẽ chậm chạy samadhi đây vào bữa tới nơi thân ông upachara có chia samadhi chấm phu áp bên này chia áp thị samadhi nằng ngay rupa vajra chia samadhi à rupa vajra chia áp thị samadhi chạy phần nhà cả đôi khnề thân ông cá priệp tim rồi viêm khnề nằng khnề từ tu phần nhà nằng tu phần nhà được thế khi nông ca phục vật bảo bát nơi sơ sơ mà thị phần nhà chỉ lâu kỳ dịa đồng đây ao ban phục vật tới chỉ lâu cất ra chỉ lâu từ đây máu từ sơ tế miến pro cả đây ập rong chìm ra nơi sơ tế sam bảy chìm nhẹ bạch hà ba mình liên ca chìm ra sơ tập tham buồn tế rương sơ cả đói sơ mà thị cả đói phần nhà cả đói đây chỉ lâu kỳ dịa nốt mình ai phục vật tới chỉ lâu cất ra ban chỉ bạch hà năm trăm trăm tiền tua chỉ miên ốc phạn thì say chắc la mà ha chắc la và phân na mà xong khay thay đây ấy mà hơi cả đôi bơ mình ban đắp bây giờ miên một hiện chậm đây ngầm ti sẽ tất cả tham đây bơ tế đầm đây ở khơi khua chẳng lái cao ngầm ti hai tê nữa cứ mình ai chơi rồi mà thị phải nha để miên ốc phạn thì say máu và bơ tế đầm đây chỉ lúc bật ra bàn lại từ nơi tại chỉ lúc thì dễ nơi tại chỉ quát đã rồi hồ năm trăm chẳng nói tiền nơi trong rừng sẽ tập thanh đi xuống đây mình ban sẽ đáp trả lời quy sự đa đôi trên nơi trong sẽ tập thanh ở châu cái đó để hơi cái con để ban sẽ đáp thả dê thon nghĩa hê tóc bạc hồ viết tê sang hê tông tập thanh tập táo đôi chụp đê sử đây bọt ấy dân thả thua chẳng lai nà để khai tì hết trẻ tập thanh quất trung trác trên đấy nơi hẹt lục con đẹp nâng cầu chmua thả chỉ cao bởi tới đầm đây miên sật tệ ai nó tiến nông ca đê xong đây nhầm vi khua để khai tì hết cứ phạ ra mắt ở khua mình nên chia phần nhát mình nên chia mình nuôi chia sát chia vào cuộc lai mà hãy sự tệ của Phật tế sự tệ năm kỳ này cứ chia sự tệ kia mà nia tịch tịch trời tại niên ca chìm đáy bao sự tệ tịch tịch mà hãy sự tệ dơ dơ chất chìm phu khoa là bọc hết đây chỉ sát chạc hồ đây này khăn ông khoa là bọc hết nâng ấy khoa là chỉ tục ở sát chạc hết chỉ sự một tỷ dạ sát chạc ca để ban sát đáp dơ dơ chất dàng này mình nên sát vào cơ tu luôn khăn ông khoa mình nên sát vào cơ tu luôn khăn ông hết mình nên sắp được cơ tu luôn khả năng lục này mình liên sắp được cơ tu luôn khả năng lục cái tế của ban trạng đang nơi âm mật tạng để bảo vệ tế sạ từ bây giờ đây bật nắng ban mắt nghe chỉ môi nâng cao lịch tạng để chỉ sầm lạnh nâng ốc ca để du mà hay hai bờ miến từ đây sắp và tới từ miến âm mật tạng từ ca mình sắp lịch đài hay đó cái ban sắp pi ba nâng tới ban thân âm mật tạng nó tiến pi ba nâng tới sắp tới thân âm mật tạng thân âm mật tạng thân nơi trong đề thả thua chẳng lai ấy na để cao tỷ hết tre tập thà quất trung trang chẳng lai nơi hai nói trên thua để cao tỷ hết tiếp tục sẵn hoặc nên sập vào cơ tư luôn đấy bởi vì dây thì sập vào cơ tư luôn mình chẳng bệnh dây đã thua cao tỷ hết đấy nè đang chẳng thấy đang tài hết thì nó để cao thua chẳng lai đang ấy có rồi nên khoác cha tu luôn lòng hai lòng khó có bạn đang thà ca rui khoác âm tín hai lòng khó đi ấy cứ chỉ ca đó nơi tin trở lại để mình làm thì pro về miền nơi khăn ông trung lai nơi mặt trời ấy biết tốc độ sạch chạ cứ nơi nóng trùng đáy lấy mặt chỉ riêng bờ tốc độ sạch chạ chỉ thua đại ca chỉ hết miền sạch của cơ tư luôn để đá đẻ cá nằm mà nói có bán thời hết để non đại ca đầu ấy cứ chỉ sạch chạ thua mùi tiết cứ sử một thì dễ sạch chạ cho phần nọ mình nên luôn dớn luôn ấy mình nên nhẹ đặt tay mình nên prehna đây ấy đừng ó để non đại sạch đầu cá cứ xăm mà há để ca mau bị ạ về chia đây mình đăng tốc độ sạch chạ nằng anh để vỡ đời mai ca mình đăng cho cái sạch chạ để nắm để miên từ một thì dễ sạch chạ nâng tẩy hãy đam miên từ một thì dễ sạch chạ để nắm để miên cho cái sạch chạ nâng tẩy hãy đo cho đăng cho cái sạch chạ tết đại học miên chỉ sạch và cơ tu luôn thế chứ chỉ phạ rồi mặt là thua chỉ sang kha là thua câu về rồng luật đấy từ một thì dễ sạch chạ
nên cứ chỉ nhớ để sạch chạy để trái ban sầm lại đòi nát cao rồi mất nữa để chia đòi nát để chia cả làm để chia để phật tử chỉ phải nhà chỉ mẹ chỉ lâu có trở lại chẳng nắng từ sạch chạy buôn bờ cá đấy phải hay để vượt trái ban trả đắng đòi ở trái để phải sầm sầm phút trả bằng lại cho lòng lâu bao lần miên phải sầm sầm phút trả bằng lại cho lòng lâu thế còn mình ai miên sao với ai na đây chúng ta một phần say chặt là máu xôm bay đôi chia bẩn tóc bị phát cả cặp nên tẩy bẩn tóc ông tí phát cả cặp nên tẩy sản phẩm sơn mình hay tiếng mũi ở trong thay thay lấy để miên phải sơn sam phốt bàn trắc mà nói sao là na để ai trắc đang được sạch chặt của bàn xôm bay để phải chết cả phốt cả ấp miên bé nó tiếng pro sơn nhiệt cam bạch chặt ở quất cả ấp đây ấy bọc quần đây chúng ta một bạn đi say tới dân club bạn đã phải đôi chân bẹt cả sập bẹt nón bẹt nở rốt ấy trên cái mùi say mà hạ cấp ấy mùi say thay đây trời ban thầm ra chỉ bẹt hơn anh em đây sao mùi say nâng bàn chụp bẹt thấy cho mùi say ọt bẹt trà đăng gì nè ọt trà đăng đây là mùi à sang khay nơi để chơi dân vật ở sang xá nó tiền dân soi để bàn chụp bẹt để bàn trà đăng được nơi rừng mà say nên men tu tư từng ọt ở đây mà say nên để bàn trà đăng thế mùi à sang khay nâng bà tham mình ban chiếu bệ thế nơi để ở tạm trạch đằng chẳng còn là tiền hay liên sầm nô rồi bỏ còn mình cha đại tu này trong rừng sơn mà thi phần nhà nên tập tài phần tài trong này chỉ đây nhất trong cái này chỉ ban sầm đài ở địa ca chỉ trở nên nơi tì màu bệnh bệnh đằng hay nhất tiền hay phần nhà mới còn cái kiểu om om thế sầm đài tì an sáng từ nếu chỉ ca đi bắt tam bốn thì sập nhẹ thì mỗi từ phóng trong bậc cao đời sơ từ ác thị xây đời sịch há quân làm o hàng đàm ai ban nơi bị kiện bày vì cha ca mà sập kho lịch ca để dục kiện cần lo nơi ba giờ phùng bốn lê thì lê đòi tạ tiền cho bà hám lê vị sập cả mẹ thì lê sầm áp nơi tôi chỉ đặt cắm bàn kiếp thì sao ta phần là bậc cơ nắng sập ở kia kia thì bậc cơ tôi na tiền nếu cứ chỉ ca sẩm đấy làm tin sách chỉ bọc sờ đôi chỉ lấy nông ca vì cha lấy ca mà sập khâu ca để dục kẹt nâng quân cha triệt ấy thì pro thả đầm bay là ca sờ bàn nữa và tới tay và tới tới đầm bay vì cha lấy ca mà quân đằng lại chuyển chém lấy ca mà quân lúc mình ác đầm bay ai là xa xe từ bàn ca mà quân để nom ở trước sờ lúc nâng cứ bao giờ nay áp thị xây là sạch khá cho nên pro tới lấy ca vì cha lấy ca và co rưỡi rưỡi lấy nông ca mà sập nên nên cái thay chiếc cái trời vía hay chìm cua kỳ lê để trời liền lúc ở đó tạm tiền cho cả hàng nát chìm cua sớ đây thì lúc kỳ dạ nên chẳng mình tầm đấy nói sớ chía lúc có trả tế nó tiến thì thả thị xe đi đối xem cái đá thì ba tầm đây mình chịu hết cứ lực nông lúc kỳ dạ lúc chìa xe còn bấy chìa thị xe rồi tiếp tới nâng sở phạm đi sở đọc rứt của xe là bó quân mình chắc chạy tốc ở đây sở xe có chìa thị xe đời tiếp tới nâng sở là bó kỳ dạ vía được nhất xe lần này tuyên liệt thì lấy đôi tạm xem chấp và hàm nặng phần tay bà thị xe thì lâu phật ra trời tuyên liệt thì lấy chia sở một xe chấp và hàm nặng nâng chẩm phố ca liệt nơi vị tắc cả mẹ thì lấy cứ chỉ lấy cổ triết cứ đòi ở mát chẩm phố xe đây thì lâu kể hiện đầy liệt nơi thì lấy cổ triết bà chẩm phố xe thì lâu phật ra thì liệt nơi ác nụ say thì lấy hãy xong áp nơi tức chỉ đẹp khám cứ đòi má cá liệt bóng nơi chỉ lấy để non ơi cục rít tức chỉ đẹp khám nâng ảnh hãy cờ liệt nơi tức chỉ đẹp khám nâng phòng hãy ban tiếp thì sao ta phân là bậc quân nâng sắc ở tia kia thì bậc quân nít xe nít cứ để ai cần bây ở ban tầm rách nơi priết ở đây bậc quân đòi cá ốc và thăm tại bậc nọc đòi ốc và thăm và cả phật chay tiền xong rồi ban tiền chân mình mê nơi rương và cha của Phật tử đòi sơ đại chỉ lâu kỳ dạng ấy ai tầm đây ở ban chỉ phải hà đây giờ một cơ thế bảo mình miễn sự ta có tham phạm thì bắt tên lục nên chẳng to cả trai nhân ca ở trong chìm ra nơi sự ta có tham tầm đây chìm ra nơi phần nhà ai tầm đây ban nơi sọt ta phật tử mẹ rư sọt phật tử kia này từ tới chỉ sọt ta phật tử một cơ nên sọt phật tử kia này một cơ phần thế trong ca để ban tầm ra này có tới cả trai sơ chi ô cả ra ô cả tham nên ai cầm bấy ốc và thăm để bán nơi về chìa bấy có đòi ở trái xe thì ốc và nít sẽ giáp phạt chạy nên chẳng hãy nơi thân rừng sở mạc thì đây chìa thị sực hà nế côn lùm o cầm ta nên lùm o bạc cầm ta hãy ai cầm bấy bán chìa ốc và nít xáy hồi xùm rách bán nơi ạ thị nghiêng và mồi nên lẹ bóng nơi ạ tạc cái đẹp mà thăm này dục kẹo chìm phố ca bà có bà rươi rươi để khơi luôn ai ai dùm bạc nốt có trái tại vì cha đói xong mà thị
mình nên cái cá của Phật tử nói cá phơi sườn ấy ao tóc ao đồng bạc tề nên tăng lên cho nó samasamathi cơ nên của Phật tử nói tay tệ pha màu chẹt đôi tóc đôi sau mà nó không chuyển mình của Phật tử đồng bấy chỉ đây tóc lủng mạ ách thì giáo lục tê nên nếu chia samasamathi để Phật tử chia ạt thị tây là thực khả nó thế nên cần long nơi cá mà thiết hàng cầu thì pro ấy thì pro thả cá ở ông chìm ra nơi ạt thị chặt để thực khá ai chịu của cả rác ở bám chia phía hà na chia bị bọc cờ để tới cần lót nữa ca mật kia thằng cào đôi chia thành nhau chỉ nhẹ miên sợ ca diệt thực thể chia thực cha xây lập quật ra mà ra ca mà để kia và để kia nên tới đẹp băng đói hà na chia bị mẹ bàn tay chỉ phía hà na chia bị bọc cờ anh em chia lốp quật ra tay và chỉ lốp cái diệt liên nơi chỉ lấy đòi vết tham và nặng và ham tay phần nọ nằm mình chia sự mới chết chấp và ham tê thì con đã thua phần cọt anh em đại chỉ lâu cái dễ nói tiếng liếc vào đây giật ham là cái lét từ đâu chỉ đây là ni và nạ của phạm đại chia cùng nô lấy ác ở sau lắm cứ trời đẹp bóng đói vịt ham và nạ và ham nạ nằm vịt ham thì nhẹ và ham nạ nên cứ liếc ni và nạ của phạm lắm đấy chỉ lâu cái dễ để ca thua phần cọt nằm chìm riết nơi tâm mà hà nằm chìm tham ở đá cao Phật tế nơi khi nông sinh mà khi cứ rồi nên rồi Phật tế đầm tay cần lòng bóng nơi ca mà tâm mà hà để Phật tế khi nông rút chìm lên lên rút học học tẹt dần dần thấy chân cua riêng phần nhà đời ạ thị phần nhà quân lầm o thằng trong thì tìm thật mấy chữ chiết lầm o thằng trong nấy xa từ nã ra mình chạy kia bán nơi tại đây xa mình tiền muốn lời nói phần nhà nên chỉ ô cái đi sự dập phật chạy sai lên mà chỉ nơi tại đây tiếc lời nói phần nhà thì anh Phật tế nóng ở đây giờ mấy ông cầm bay bật cả cần lo băng nơi khúc chẳng o Phật tế đầm bay à là hạt từ mẹ mẹ băng nơi thừa viết tam mà hà liên bang nơi chỉ lấy chi từ một chệt tiếc đầy mát a ra hát tầm mẹ liên nơi ăn say chỉ lấy chồng óc của miền xóa đầy mát a ra hát tầm mẹ chồng đẹp a nơi tịch thệ nếu cứ chia ca của Phật tế lời khấn tu phật nhà để tuy ẩm ý mịch hà tịch thệ thì vô phật nhà chi sầm a tịch thệ bàn tiếp chỉ prea rõ hòn vô phật nhà chi ô phật cả rạ kiến nơi khấn ca để liên sơ sầm a thị phật nhà nấy cứ cao na bơi chi a thị sơ a thị sầm a thị nên a thị phật nhà có rồi mến rồi Phật tế lời khấn à đây giờ mấy ông làm bay bạc cả à đây giờ mấy ông làm bay bạc cả từ trời té từ tam ca pro thì bắt lấy từ mùi cốt cứ chặt tà ráo từ cái bạc hà nà tại na quân cha ní cứ chia bạc quân từ đây cá nó tiền mình ăn sạc đô phải rồi từ chia giang là tiền lời tôi chỉ dân sắp xa lên cho nó bởi vì nơi bạc tốt ra vì thăm là nơi ấy từng ốc nông trời pro thì bắt trời giúp bạc quân từ đây cá chỉ cố giang linh hành để bạc sử mà xong quốc rút rút bạc ông từng ốc rung ra từng bay từ cái bạc hàn buồn còn tay đầy lái ca để dân mình ban tiên tốt nông tất cả thăm cứ dân tay để liên ca của Phật tại bạc tam việt tệ tam cũng nứt rồi bao nhiêu bảo bóc bong trao nơi tất cả thăm tại bạc mình ai của Phật tới đầm đấy lốp Phật tạ bàn lên tôi chỉ xe nâng xa lo của Phật na hơi nâng cả đời nhé tiến xe lúc mình ai đầm đấy liên bong nơi hai tên nông ấy trúc xe bàn tê xe ma thị nâng chỉ rút về chiên ạ rút về chiên nâng hơi cả đời nhé tiến mình ai của Phật tới đầm đấy liên nơi kỳ lê ở bạc chia sự mới chết tệ bàn lời nơi đây của Phật tử đầm bấy mình ban bò để bố đôi sự ma thị đập đèn rừng sự ma thị để ai chia vật tọt tha này phải nhá từ trời tay của cơ miên bỏ đây chúng ta sẽ đập thàn bốn hãy để giang tiệt nục chấm cua rừng sự ma thị đây chia vật tọt tha này phải nhá mình mê ban từ đây thả nơi phê ban tầm rách tập thông để chiến rứ cỏ rú phải chiên chẳng buôn rứ ạ rú phải chiên chẳng buôn hỡi chân nhầm phi chiên lúc máu sắp tới tư thì cha rồi na à rong ấy đã tây xê à rong ở đây là tây xê đôi chìa à, phóc của vệ tình yêu khăn ông ca ma và chỉ ra ấy na rứ cập tô mà nó sẽ vệ tình yêu là tây na ở tây kha vệ tình yêu na tây rứ có à rong là tây na đây Phật rứ tê chìa rút chìa xùm lên chìa khlâm chìa rút chìa thọt thập tê rứ có chất khơi chất lưu ở đây là tây na tây xê đôi đây và cơ mình ban xùm rách nơi rút vào sma bát nâng à rút vào sma bát nội thế nó rương sma thi đại chi và tọt tha này phải nhà đấy mà giang đôi chỉ đây tha chia à rắm này phải nhà để sma tam quốc và ông trung ra sầm đây chấm cua ốc và xây rẻ priem để khăn ông phụ priem đại chỉ sơ sơ bà cha pê rồi pê pê về đi priem đó đại ốc và xây rẻ nâng ban sầm rách đó à kinh chân nhà giờ tận nạp chiến rắm trung ra sầm đây ao cần lo nơi à kinh chân nhà giờ tận nạp chiến đó bao chỉ cha rồi na à kinh chân nhà giờ tận nạp chiến rồi ấy chia à rắm nơi đi phật tận nạp bởi mình giang đi tế mình ai liên băng thì đây phải căn trong chiến lúc bàn tế nó tiền đôi khi này vừa qua đây kiểm ra ban nơi
rupa sama bát a rupa sama bát nó nơi bên để chân đi sama bát nó mèo vì chà na ông này chuyện nó khởi có miễn vì phát sinh là nhân cả lan vì chà na chết nên chết từ sắc đây từ sang tha là khổ sôn cha sắc và cơ từ luôn dạng này từ ai để băng từ đây và cắn thân ông chuyện nó bàn nên ạ vì phát sinh là nhân để trời cả lan thân ông về lắm mình men đọc chân nhầm tí sở mạp thị lưng để miền phút nơi khăn ông sở mạp thị lưng thế vì phát sở nàng nhiên ấy cứ cài lãng đôi vào cưới miền phở cái đấy chìm ra sở đẹp ở tham sang cho tìm mình toàn bàn chiên sang cho tìm mình toàn châu chiên sang tìm cướp đầm bây tử rốt tí tử lây ngằng cươi đầm bây châu chiên sang cần tí ca ma và chả đây vào bữa tên khăn ông ốc về cha rắc cứ ai tầm bây miền vì phát sở nàng ai miền sở tệ rồi lập sợ xa nơi thua chia phở cái đấy thăm ở đà bàn tay nơi tê để châu cam chiên hầy nụ nơi khăn ông chiên đôi chị ốc ở cha rạc cái đấy nơi khăn ông chiên đây chị áp ở nà cái đấy nó cứ mình liên tục đẹp thám và đẹp tế tế rồi khăn ông tế nó cứ sang nơi khăn ông ả rõm phẳng nhận phân tay đặt ở tế trên trạ chiên lần màu nơi tế để trên trạ chiên lần mắt ốc bà này say nơi dì phát sản á để trọt bọc rộng rươi rươi chị bọc ở đây màu nha phẳng nhà nó có ca đập lãn tì cha rõ ná nấy chiên nó miễn chất nâng chết từ sắc đây để cao nơi khăn ông chiên nâng anh chị ả rõm nơi dì phát sản á nhiên tờ ác ở loạt trao lời lộp bà nó tiến vật tư đầm đây chỉ lộp bật tờ rạc vì chứ này sở mà thị cái nông tên nó chia bật tọt thám bao giờ lan ôi cầm lan coi vị phát sản áp hóm hơi chia bật tọt thám bao giờ lan chia à râm rổ bóng vị phát sản áp bật tọt thám nó bao giờ phải cháy miên ốc và ni sử dập phải cháy cứ chia tìa xoay đầm miên cầm lan ôi đôi vị phát sản áp bao giờ cháy muối nâng bao giờ lan à râm mà nạc phải cháy nây vị phát sản áp nít bao giờ cháy muối tiệt nâng chân tơ ai rút âm phí xong cả tạng khối nè tiền bao mình liếm chất nâng chết được giấc nông chiên nâng anh chi à rong nê dì phát sản á tế ta thu mêch nâng rút âm phí xong cả tạng khối đồng bây bằng áo tờ căn phê nê phiên đây chi ác xong cả tạng khối tài bản bao mình đang phải chiên nốt trên tờ chi xong cả tạng khối miền ca mình tiên chiến tục tê nốt phai thu mêch đồng bây bằng áo tờ căn phê nê tiền vì bố ca bằng áo tờ căn phê nê tiền lúc mình nên chi ca bằng áo tờ tế trai âm phí khơi xong cả tạng khối nâng anh chi xong ca rồi khối mình men chỉ sát bậc cơ, nông ca để khơi chiên nồi ăn chỉ xong ca rồi thôi mình men chỉ sát bậc cơ cứ rụng luốt từ đây bậc căn ca rụng luốt từ đây bậc căn nồi ăn để phải nhà bằng ăn từ căn ca rụng luốt từ đây bậc căn nên chúng ta bằng ăn từ căn phải tiền nằm vì pro phải hiểu tiền mình men chỉ ca phải đi lực rất nhanh là thấy cái gọi là phải nhà nên tại mà đó để sản ra cái gì từ đây bậc căn hay phải nhà nên để bằng ăn từ căn phải hiểu tiền nồi đấy chỉ ác xong là tạc khổ được nên là trái lòng cắt âm tí và nhá đấy khơi xong khá là khô nên ánh xam thì đấy rất kiệt khoảng mi chỉ xong là tạc khô đây mình tiêm kiệt tốt nên tới phần nhà nên phụ bật tới đồng đấy bọn áo cả trăm tới hình tiền bán rồi loa cháu lực lột được nên đương sử mà thị đây chỉ bật tọc khám nên chứ chia bật tọc khám đau dần ná chỉ ốp và nên chỉ dập ở trái nên đau dần ná chỉ à rộm là nát bật chảy nâng chẳng được nét trong cả đại sản bác tầm đáy dình chuyện nơi khăn ông rưỡng sơ sở mạp thị bà nhá kì lâu kỳ dễ nâng kì lâu phật tạ rạc còn nào tiền này lấy nít nhâm cả đại sản bác nâng tầm đáy nơi à na gặp tạ quốc tổ vóng kia bằng to tìm được sân mênh tử nơi khăn ông ca tầm đáy vuông rồi bọc kia sở mạp tạm quốc đề miên nơi khăn ông à na quốc tạ cá tiến kì nơi khăn ông phật tạ cạp nít miên phía sử mạng xăm quất mùi bảo ảnh tiết cư phía hà rây ở mệt trầy nâng bàm xâm đầy hơi nơi thân ông bà rầm mây mùi đầy bà gọt thân ông bà rầm mây chẳng đọc đầy bảo ảnh bồi chia nơi chỉ vứt chừng quốc phía thông rập tầm mạng cắt nơi bà xây xạc bồi chia bà thô nâng ấy văn pháp ảnh tiết hoặc gặp nâng tới trời cao sau nhật gặp cư miên thành đầy ọt phía sử mạng xăm quất bàn trắc mùi à xong thay thành đầy rồi tới tên thầy đấy chỉ trong này ngôi ở dòng thầy nhé miễn phía sử mẹ xăm quốc trắc tì bảo ông thầy đấy nó chứ mùa mắn đẹp cặp chẳng phía sử mẹ xăm quốc tì bảo ông nữa cứ phía sử mẹ xăm quốc riêng mẹ mùi bảo ông nâng phía sử mẹ xăm quốc phong riêng chiếc mùi bảo ông nâng phía sử mẹ xăm quốc riêng mẹ có bàn tầm đánh hơi phong riêng chiếc có bàn tầm đánh hơi rồi tới mình đã gặp nó có phần lòng Phật tế hành đây mùi để cho phần tóc chọc nha nâng chia xa rồi gặp nên Phật Sử Mẹ Sàm Phút mùi bảo ông bàn trá chứ Phật Sử Mẹ Sàm Phút thông mà xàm mây nâng nhầm cả nạc trình bạc nâng có bàn xâm đầy hơi hơi ấy lấy ngày nay xâm đầy Phật Sử Mẹ Sàm Phút mùi bảo ông tiết
nâng nây tê là nê tự kiện thử cho nó sạch đạp cả bộ phật tế nây cần tiền bản pháp âm ti bệ sĩ mẹ sam quất tham ở sam ấy bệ đi tiền tới xa cắt nó thì thay đây đang liên bệ sĩ mẹ sam quất ra đăng tại môi của ông nó có bán vì nhẹ tới thành lòng tới sao thay đây môi cái đó chỉ phân nhật cắt tiền ở liên bệ sĩ mẹ sam quất bán ra tiền phân nhật cắt môi nè bán thành lòng tới thay đây môi cái đó chỉ phân pháp thì phân nhật cắt nữa liên bệ sĩ mẹ sam quất trong trong trắng bằng tìm bằng lịch long thái lây nữa một tham mặt đất cắm. Press a mass sắm phút trong trắng bằng nắp yên mùi bằng smoke near a tết sắm sắm phút kim a chắc nâng. Hai mùi bằng tiết nô miền smoke hai rằng say money sắm sắm phút kim a chắc. Tìm bằng nắp yên near a tết sắm sắm phút hai nâng rằng say money sám á sám quật. Chẳng phố phía sám á sám quật nê rạch tệ nít. Nên cư nà nà tế phía sám á sám quật bảo ông trông trang sầm đáy. Chẳng phố phía thông lạc sản áp bạch đáy sẽ rây bớt. Sầm đáy nơi lớ rê hú á sở rên tổ. Chẳng áo cũng chắc lọc lưu tế rê hú á sở rên nâng. Nơi thân ông cầm tì à nà cập tạ quật được ông cập bàn sầm đáy bao dịch đây sầm khác. Nơi rê hú á sở rên. Rê hú á sở rên lý cư chìa sạch ốc bà rách. Cư chìa ốc bà rách rô bò sạch á sở rên. Rê hú á sở rên á. Cư chìa ốc bà rách rô bò prum mà tọt ta sổ rạ. Cư á sở chmô prum mà tọt. Nơi bạp nông prê sư nê rú nay khẳng chương. Nâng rê hú á sở rên lý ái chìa ốc bà rách liên dốt. Miền sửa rấy thống, miền dương miền sửa rấy thống chiêng à sơ chẳng ốc. Nhưng, miền cầm quốc buôn mơn bằng bay phòn dồn. Cầm quốc hệ hùa sửa đình. Buôn mơn bằng bay phòn, xe sắp bằng bay phòn dồn. Thống thế, thống nà. Hệ hùa sửa đình nên tại anh bàn lưu tê ẩm tì, tê vả đa chẳng lai. Bàn sở sai quân rộng bọc bệnh đồng yên bọc kia đòi ảnh đây cho bò rì dài đòi tập an lư tê và đa chẳng lai sở sai quân bệnh đồng yên bọc kia chân tới lực trong mà mơ bệnh đại quân tài lực tới đôi chì lùng bạc nà về lùng bạc mình đang dịch tham mau nâng trời áo mơ bệnh hư dầm mấy ở khơi chợ bác mình trời dịch mình đang dịch trời lúc trời luôn trời kra và mấy mơ bệnh việc của bạn đang thao nát nói chưa lắm nơi tiệt đầy phân tài khao y mau mình ai nơi xuyên bàn chết tài lưu thật ra phải chất tài quân là bóp ra đầm yên một hiệu đầy gian trái lên mà là gì bên xăm ở nạc cổ đóm bàn trên trạ xạ trạ tài cơ bố chìa của quốc nói liên chất tài quân nát nó là bây là ba nơi quân là bóp vào ông chẳng cô đã mà ai nâng từ mơ khơi mà nó tôi chỉ là ba ao mơ ở mấy cứ kể tay mà đó là ban khơn nặng chẳng bây giờ mình bảo kia bảo ông trông triếp ẩm tí bầm nón rồi bó rìa khu ai sẽ đến đầm đây mộng mơ đặc hạ cực nông tên lúc bảo ông có miễn bảo quốc đề ca hồi bây giờ ảnh nón nâng ánh kra ai sẽ nạ nơi thằng trái bảo quân thật cực bây giờ mà trong phút bảo ông trông này dưới như thế này nâng trong miền bắc bắc vị cả cả ha ta mà anh trời nơi không ai dám bắt na đầm đầy ao rìa hồ sẽ đến nơi khơi sao bắc trời nơi không ai dám bắt chú rứa ai dám bắt ông cưới rứa có ai dám bắt tôm bờ sông chỉ chú rứa còn cưới tới nằm ơi rìa hồ sẽ đến lùm bạc hạt mờ lùm bạc người mới nát ruột buộc được nhé. Thật hạt quốc trời nơi nóng, ế rìa bạch tung, cầm ai quốc tế.
Nếu tên nữ phía đàn nữ phía bảo ông trông chênh màu khẳng khai bảo quân là cất đòi phụt thiết chân nạc trụ vua đại phía nón bàn khát phái bảo ông có trông tùm tiền trông tùm đòi ế lìa bật tùm đó ná đòi bảo ông trông nịt mất bảo ông ao giang thông tiền đòi phụt thần nịt mất đòi rất bọc bảo ông để hùa sử đến mặt đó trông bây bảo thiết đại bảo ông trông tùm hay nịt bảo khai đại bảo ông trông tùm tình độc viên giang đi hơi cả đói còn nơi tề rìa hùa sư đến hai ước mơ phê sở niên bậc thiện đấy đói chuột chân bậc cái đói chuột chân bậc thiện rìa hùa sư đến tề niên cầm quốc buôn mơn phẩm vây quan dối cả trời tề ước mơ phê sở niên bậc thiện phê bậc đôi chía tề ruộng đọt tối hai ước mơ phê chăm ai đọa khác được nổ thầy nâng phóng trong tầm đầy rất khăn ông tề nâng nát chén khăn ông tề nô anh mơ mình sẽ bác tiếp tận anh hơi cả đói nơi mình sẽ mắc sốc. Rồi hốt đó, bây giờ mình là phía bóng trong trang thả. Nên mẹ đó mình là dự, mẹ bàn thân đã thả cuộc thấy. Nóng tên nội anh, rồi hùa sẽ đến bàn thì nét tiên sốt, mơ thì cả ông tư lơi sắp rục tới, cậu bán, bình lơi lơi về cha thả sắc sắc, nụ. Phải mà thả nụ. Đâu sẽ đây thả khơn hơi. Nâng, rồi tới bây giờ mình là phía bóng trong trang sửng đáy nơi phải đẹp hùa. Hãy đòi hùa sẽ đến miền tự đây khi đẹp là đòi nơi và đọc tận ác trái thì tì phân, thì tì rực lực nó tiến nóng ca đi ấy đều rìa hùa sẽ đến nâng bàn tật tùa ca phía co ẩm tí phía đàm miền vật hiệp hạ nâng phía phút thực vọng trái bàn trái chìa phía thần ác xàm phút nóng ca phía ả nạc cực nâng bảo vật riêng ra rìa hùa sẽ đến miền lệch nóng อนาคตะพุทธวงศ์พระสัมมาสัมพุทธก็พระองค์ทรงบานสงสัยในเรื่องนิมิตประกายพระองค์ให้ธรรมดังใดญาณสิกได้ศึกษาឲ្យដល់เรียกว่าอสรินให้ประมวลเลยได้อนุสาสนัยสงสัยประโคชื่อเอาบาดឲ្យเรียกว่าอสรินนั่นเองมันมีในเมียนเนี่ยมันอ้างខ្លួនเองเสียทมได้จบในเมียนเนี่ยนุให้ตัวสนับประโคของพระองค์บานกำยกในปรารถนาไตรเจ ที่ระลึกในขณะกําเปียนากัตตะพุทธวงศ์ก็บ้านสงสัยอัมปีกากอดสร้างในบารมีมุ้ยดอกยางสําคัญក្នុងบรรดาบารมีจังดับរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនារតៈទាំងក្នុងศาสនានៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធកស្សបៈមុនព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរមគ្រូនៃយើងនេះក្នុងកាលនោះឯងគឺ ការកសាងបារមីរបស់រាហូអាចរិននោះទៀតរាហូអាចរិននឹងកសាងបារមីមុនព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដំរមគ្រូនៃយើងគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធកស្សបៈដោយក្នុងកាលនោះព្រះអង្គជាព្រះរាជាទ្រង់ប្រនិមថាជារិយគុតតៈជាព្រះរាជាខាងរាជនៅក្នុងនគរក្នុង ការព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធកស្សបៈនឹងមាននគរឈ្មោះនិរិយៈលិយហៅថានិមលនគរនឹងឈ្មោះនិរមលគឺប្រតិចៈនៅមន្ទិលនគរនឹងគឺជានគរដែលព្រះបរមពុរិស័ទមួយព្រះអង្គនឹងដែលបានត្រាស់ជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនិរិយៈនឹងហៅក៏ជាអតីតរបស់រាហូអាចរិនតោនឹងគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលនឹងត្រូវបានត្រាស់នោះ ដែលរាហូអាចរិទ្ធនឹងក៏ជាព្រះបរមពុរិស័ទហើយព្រះរាជាទ្រង់ពលានសេរីកុត្តៈនេះក៏ជាព្រះបរមពុរិស័ទនឹងដែលបានមកជារាហូអាចរិទ្ធហើយនឹងបានទៅជាព្រះនិរតៈសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះរាជាទ្រង់ពលានសេរីកុត្តៈនឹងនៅក្នុងនគរនិរមលមានអគ្គមហេសីទាំងអគ្គមហេសីនៃព្រះបាទសេរីកុត្តៈឈ្មោះនាង ลัมปุสาเป็นเมืองลัมปุสาได้เกิดแก่มหาใจให้เมียนบัตรีประอังบัตรามุ้ยบัตรเตรมุ้ยบัตราตรงประเมียนข้ามีโครตเรียกจิกกมะให้จำนายบัตรเตรชโมโครตจำไม่เรียกจิกกมะเรย์ขนมกากรุบกรองเหล่าโกนุไอเมียนอุปปานิไซบัตรเตรดำไม่บริจาในเรียกจิสมบัติเอาใจจิตเตียน ក៏មានព្រៀងបំដីអ្នកទៀតបាននាំគ្នាមកសុំនគររបស់ព្រះអង្គមកសុំត្រង់ត្រង់អញ្ចឹង
đời vô tha bà ông miền sạch thiê chí đẹp xa miền bà tây mình chọc dùm tiệm sửa mặt trong lô mình chẳng lẹ sống ban chết chết thì mà sống rồi hốt xong là thua thầy mà đò nhóm cao đều tiêm bằng đây lẹ mà xong là thua rồi bà ông nì rồi môi là thua nữa rồi bác sẽ đấy cốt tạm bà ông bồ đi sát mình ơ ai mình rê rê lời miền sạch đấy chí đẹp xa tinh chết phơi vị thi bậc cơ lên rồi cái sườn bát nở cua đang ấy hơi phiêm trong phần bầy nhạc có bán năm a cầm hai cháy cứ trẻ niên lâm bùi xa tế ý nhưng rồi cái bọc chàng phi ông kia cứ lì cổ ra rồi cái má nên cốt trầm mấy rồi cái má đấy chính từ cánh phri chọn đẹp hơi lãng từ cánh tổng bùi phân ông thông trạ bò rạc quạt đồng bây nâng bọc rất nở khố đòi sang nơi à xóm phản nạn sở lá nơi khân lơ cầm bồ phân ông tham bị cạ bò rạc quạt và phật thố chàng buôn vào ông kia nơi lơ cầm bồ phân ông nâng tẩy nơi khân ông ca nọ tiền miên dịa mới chmua dâm tạ dịa chmua dâm tạ nâng ấy cọ ban chênh ông tí tí phê trang sáng mọc chàng phân ông bò rạc quạt lăng từ lơ cầm bồ phân ông tham bị cạ bò rạc quạt nâng hãy có nơi chung quốc rập hệ nơi bếp rộng bồ đi sẵn không cho nó có ban bình lơ là nơi xử lý trang gọi áo khả khiếm khi chịa nơi dân tạc hãy lấy ban bồ đi thuộc nơi đầm rây ốc phùng phân hãy bồ đi thuộc nơi xếp ốc đập bốn hay nâng mở đất đất tí ốc mập thị mình toàn nhắn sẽ đây sẽ khuyên ở bạch bông nơi lại hãy lấy dường như nơi miền ca sẽ truyền rằng là xong vợ ông và đây giờ tiến bắt chẳng tiên vợ ông ai xâm vợ ông đầm bay cùng chặt băng nơi ca sẽ truyền xong micro tập của má hay nâng cột tập mây của má rấy đến đầm bay bỏ đi khổ sau này con được cha nhiệt nhom bao câu này ông phan đi say lên trên và ông tôi đi sắm ắt liền từ sẽ ở ấy hà liên băng trap rửa mắt nếu cô cực rộng xoay riêng ấy nâng tới mình sẽ bố đây ấy khá để trong lê học bóng nữ bật ra bật rây chỉ tiên sở lãnh để nông vô còn tiên bình nếu cô mau chỉ môi hơi nâng á nên bật tây lê học chắc đòi phây tệ sau mà nó nông tiên ba rồi mây rồi bọc vào ống á hát miên ơ ai bật tây kê rê rê xuống đây tệ tam lời chất bật tây rồi bọc vào ống đòi chỉ đây là lo hả lấy ai chẳng bây giờ ông bà xã riêng riêng đòi tiên ba đồng mây bọc vào ông tích chút cứ ọt miền lai nông tên lưu mình ban để dây quay ẩm tí bật ra bật trây cứ để dây đây cho ẩm tí trên bà đông tô để sát bà ông liếc cắp nơi bật ra bật trây ấy tê chỉ tiền hơi khăn ông ca lý mình lên nhẹ đợt tây na kia mình lúc bọc kia mình lúc trây kia mình lúc xa đồng đây năm bật ra bật trây tê phơ chỉ trong vòng ra ấy đôi chỉ ta chưa được chữa riêng mặc xong chỉ đi Krishna âm ti trở về sân đó và đóng tô thì sát ấy cứ chỉ ca xong làm đây bỏ đi thô của mặt là ca sẽ lên để liên nơi sạch soi mình con cục con nồng ca bỏ đi thô nữa ấy cho ông việc cắt ao đá đỉnh rồi như vậy ai cầm đây vừa ao mặt tệ hai chân nồng lâu phát triển bắn liên ca phô túc trở về đóng tô thì sát hãy có ai có bật tới đời ác của sao của bạn đấy nông cao phổ tục lý bộ ấy vì bộ mình bán chỉ biết đời cũng lý bộ đồng bộ thì sạch hãy có mình bán chỉ biết đời ca bằng phinh nơi ba rồi mấy rồi bó bộ đồng bộ thì sạch đồng đây là bán trang chiếc được tục rừng như tư thả chỉ ốc bạn đi say nơi tiền là ba rồi mấy nhá tiếng hãy rừng ốc bạn đi say nên mình lên nơi nông bị say nên mà lưu dân tầm anh cất dơ bàm trụ vua lọ thế khi chỉ phút rồi thì say chỉ ả chân tay dễ tiền tình mê là bảo ông mình tâm bàm trang chiếc bảo phút phần đại ca co sang ba rồi mây rồi mây bàm chiếc bảo phút còn này nông phút rồi thì say đó đôi chìa rồi bát văn khắc đại chìa tây tạ rồi bác phía giá mê trấy cặp từ tây tạ bồi chìa bảo thua nữa hay ai cho vây phô ban mùi rồi kia thá rưu chỉ phút rồi thì say dân thì cho rồi nà tới thà mình tâm được dây bám cặp tập tây sạ hơi nếu cứ chỉ ca để dân mình ai chấp khởi như chẳng thấy nông ca bỏ đi cha nơi bật ra bật đây rồi bỏ đi cha chỉ rất ấy rồi bắt vào ống cứ chia open say
đòi anh nói thả ca cho sang ba đồng này đồng bây ban chưa bật quật dưỡng miên đẹp bản này cho miên để đồng co sẽ đây chia xa khăn ông quân này phía xử ma xam quật thả mình nghe bọc cơ na co sang ba lời đồng bây ban trả chưa bật quật anh em dân chất dân dơ đẹp bản anh bình tư đồng bây chia xa khăn ông quân phía xử ma xam quật hãy chia ốc cả rã ca bộ phật phải bắt mình khóc mình khuyền khuyền khát ba ma ba cửa rốc khô cửa rốc bình lấy đôi chia cửa rốc phía xử ma xam quật bà chia bà sang coi chia bà sang sao vậy là bác phải đầm nhân bà kia kêu chia bà sang đây sẽ đáp phải xem ai sang phốt cửa rúc phải khua để bảo ông này hơi cửa rúc phải gì nay để bảo ông phải nhặt hơi khua gì nay đôi chia sắc ra chỉ nuốt bảo ông bà sang để ban cửa rúc phải sắc ra coi chia bà sang sao vậy là bác phải đầm nhân bà kia ba bà sang ngày nào mình cửa rúc khua gì nay để bảo phải sắc ra coi chia ca để mình cửa rúc phải xem ai sang phốt hãy có mình men chưa bật xong sao vậy là bác đây là viên lục mình men chưa bật xong cả đặt nặng mà nên cứ cao na phải dân chưa được cho nếu không riêng quân bây giờ nào xong phút thì ai cần bay ban tê chưa bật xong sao vậy là bác đây là viên lục hết đời ca cửa rút bây giờ nào xong phút phút bó rỉ sát cọp bán chôi thực hiện chết và đặt nặng trầy nên còn trẻ rịp rõp ca tiếng này mẹ tê là bác của phụ chân đằng lái để bán đặt lưu hơi phô sốc bây giờ bó rỉ sát nó đến tam tịch dùng bay bậc quê để ban cao mơ chìa côn là bác phải đông bồ đề sát chìa rương ốc bạc này say này côn lúc nhưng dân trái về nghề kia tam phải ạp thịt phóng nó đến cứ chìa ốc bạc này say là bác côn lúc để trái cao mốc chui bằng tinh ba rồi mấy ấy phải đông bồ đề sát nhí chìa rương ốc bạc này say mũi là bác côn lúc sập sạc ấy mà gian tiếp thì cái đấy tốc thì đây là ma đôi chìa chìa lý Krishna để ta chưa được chỗ vầy cái đấy chìa ạc vào sau thì ma ở bác côn bác đầy lúc chỉ ác và sao bị bạc vì tôi ác và sao bị bạc nên mình nên bệnh bà rong tô thì sát phơ ao ấy thế mình nên bệnh bà rong tô thì sát nó nên tô sẽ chất vật tu nâng côn bà rong tô thế phần tay ác và sao bị bạc nên cao mốc hồng tí bọc cơ để bán phơ ba và trăm tốc hai đời chuồn ấy ác và sao bị bạc cao lan tập tu nấy ba và trăm để bán phơ hải lục mình nên nhận được tí thì nhận phơ nơi hồng tơ trăm hết bọc cơ là tê chết tập tu nơi phò cảm tỉ à, đôi kia chúng tôi bật ra bật đấy rồi bỏ rồi bắt đấy cột tạm đi chẳng nói đến tuy bằng thật để trên miền ác của sao thì bạn lúc chẳng nói chẳng nói cứ tha chị ác của sao thì bạn để chung ai bạn phơi máu để trên dịa bỏ thì thôi phần tay chúng tôi phải bảo đông tôi thì sắp mình liên ca vào bên tư đời ác của sao kể cứ chỉ ca vào bên tư đời tiên là ba rồi mấy cao na bơ chia cổ sao sắp thấy mình ai dân hai chị tốt ván đây thuyền vô ấy thì phơi chị tốt cao kể thì pro rừng tôn về giả cổ sao đại lộ phệ tổ sạ màu hạ tại bao chi cổ sao hơi chân tại chi cổ sao lẽ đầu tiên mình ai phơi ba nốt nó cao đẹp bằng ấy cứ chi cổ sao đại vào phơi tới ruột ban đại cẩm rõ đại lẽ phơi phơi nơi cao đẹp bằng ấy lẽ đầu tiên ngay phơi bán đấy phơi nơi cẩm phơi cam để lẽ đầu tiên mình ngay mình phơi tạm bàn pro đẹp bằng micro đại chi cẩm ma hay là tôi từ mấy bậc trí để cái trí tinh bậc trí nó chuyện là nên mình sẽ lăn mình tinh bậc trí chứ đừng không mà đá chặt chỉ lột trí lột khẽ nơi thì chỉ lột khẽ chứ phần tay bao giờ tay trời liếc liếc lột khẽ nâng đầm óng chứ liếc ca chặt chỉ khẽ nâng đầm đấy đồ vô ca trả đăng chỉ bệ sinh mà sản xuất đồ vô nơi sắp như tự nhiên hay ca ba nơi sắp như tự nhiên ấy cứ mình nên còn để đầm đấy chưa tự giáo sản lập to và ông thế cứ sản lập chưa tự giáo đầm luôn mình tay vào đá cho ra nát hỡi cọ đầm đấy chưa tự giáo đào côn pro côn xây nông thọ đấy đào nhiệt tập hạ trả giá ca của rất đào nhiệt thì tôi sẽ chơi nhẹ dòng óc để chỉ nhiệt vào của ông để chơi dùng tinh ba đầm đấy ở của ông ấy ở rất hot trả trục thì chơi đi thì tôi chạy đặt kia sờ lại thiên cái này nát để tha chuyện tốt thế nâng chân nào bởi chỉ riêng chỉ tô với nhau đâu chỉ về đó không người ta chưa được chữa lực lưu chẳng bằng ta chưa được chữa nào đó tê tô cả lá nó miên ấy rồi tới đó tô xạ đời ạ rồi sợ vẫn thế nếu tê để liệt bóng cứ chưa tổ sợ bỏ thì sập xa nó tê nó tê vào trong bỏ thì sập hả ca để dương tê ca sắp nhất để nhiễm thay lên nha bật ra bật đây nên mình ban như chừng này này rồi đong quan đong mơn sạch đong sai đong thế khi mình hãy đồng đây như chừng này đó là ép tôi chế cứ sắp nhật nhiên thông chiên là hãy có bàn nhập này bật ra bật trầy nhân ấy đòi bật hoa một tháng chứ rồi chất đòi bật hoa một tháng bật cơ áo ấy dâm tại diện nông ca nó cực ra nhập vô khai đến đấy nha tiền cực ra chúc con rồng phương nha phê xử mẹ xăm quốc bật ống trông ra xử đây dành cô phê xử đây bất hà phê xử đây cực tạ bật ống cô rì sát bàn phương ở nhập vô khai đến đây cực ra
rin trực xa miền phê tình tố miền rừng chết phê chắc tên nhà ca xa rồi hốt đo tới khu mà tê và đá à ca sĩ tê và đá và em tổ trung nên bộ khu ạ nông trần lái cho cực cực kế màu chết là nâng cung là bác rẻ và đông bồ rình sát để liếc cắp bật ra và đây ai tê kia chuyện này diện ai tê chuyện tiền nông ca đại diện bàn nơi cơ mà ra cơ mà đấy đại diện bởi vì chuyện bật ra bởi vì chuyện bật ra nơi bởi bạc đấy cực tạm bởi đông bồ rình sát đất dược chẳng tư lệ nâng tới căn khẳng cao tâm nạc là tôi sẽ trao cho anh. Bạn bố rít sát cho tôi bật lệ khơi dẹn dòng sản ứng dược bật ra bật rây tới đó trao ý. Tôi nói anh dẹn cho chập người cho có Mikrot cho cô mẹ nó thì anh chập người cho có hỏi tôi giúp mình. Linh là bao dẹn đó ạ. Thăm cho có Mikrot cho mẹ Krop bớt chiếm đến bớt chiếm đau sẽ đầy tình chất ngang nhận chiếm rồi bớt vì cậu cậu mà hay mà đi xong tầm ấy nắng có mình nên tôi cho mình dây thế thật mê mê cậu mà tâm tình lúc nông tầm ấy nắng là dụ tư mơn chấm mà dụ tư mơn chấm á chứ tầm ấy rồi cột tạc tạc nó nói thật mê cậu mà tâm tình lúc không chiếm mình chắc dây tập ngay đó hay hay rồi tới tham cơ tầm này việc mà đấy tham sắp tới bổng buông co tham bạch trức và hầu như tới bàn bơ chiềm thật chiềm thật thật rồi tới bàn bò để hộp sẵn mà tới nó chiềm để trái chân từ mọt để tham trái tới lời mọt rồi bò dạ nó trái tới lời khuôn rồi bò bật ra bật rơi trái tới lời thèn đấy mình ai nhanh trở chơi mây trở bà rong bò để sắp ở tập lập bàn lại mà trong tên nó bình lên tình lên thả tê và đa chẳng lại vậy nơi chốc ồ chà mà tiền là bao nhiêu trở sao tê tên nó ấy để bình lên về chá ai đó của phụ tê và đa chẳng lại Rê xe mẹ xăm phút trở ông trông trả chẳng đáng chẳng phụ Rê xe đây bất hả đòi lại trong tên tê nó dựa để chưa dâm tạm nguyên cầm phúc mà rơi ngọc thầy hạt tiền làm sao nó dạ nâng cầm tuốc mà rơi ngọc thầy hạt mà cực tới mà hạt cả lạc mét dứa học cực mét dạ nâng chẳng nói ban tầm đấy còn tớ sẽ buôn tầm đất mà rất trên chế ngọc thầy mình cho anh cái học cực mét nâng tuốc và phần ná học cực mét nâng ban tầm nâng thấy cái thạc bạch lìa này cái thạc xô mọi của ông ban trả kia của Phật để cho thì tầy tầy dạ nâng bao giờ nay lên xa trở tiền nơi bật ra bật đây ai tê chỉ tiền không cha đẻ ban trai kia bề lê đã chạy xem à sàm phốt tiền bần lê đã chơi nhầm tư bởi vô đã cái nơi chơi xem à sàm phốt lê đã chạy chuyện lịch kỳ rắn chân dục chân ngay bao giờ nay chuyện để hô sợ lưu thèn đấy nhưng bao giờ nay từ đây để thả trở tiền nơi bất ra bất rây ai tên chỉ tầm này dễ không tầm mây lên trẻ tầm á xam phút mưa là tiện nó tiến hay đấy mưa nó rốt tầm tê giảng mưa nó rốt đây mà nó khai bò thì phục bán giảng ngắn hay nâng trái rồi bất tư mưa ả dự rồi bất trẻ tầm á xam phút đại phở ống công tử chân mưa trẻ chân mưa lên chân tiền trẻ tầm á xam phút mưa là tiện mưa lên chân mà nó không tầm mây nữa ắt miên bò thì thốt trên co phải chơi phải ấy chẳng ắt chứ bò thì thốt thèm đấy kia à hà rồi bao giờ nay ấy bao giờ nay ba rồi mấy người kia mà sang quốc kia được chứ đại ban bò thì cha bật ra bật đấy ai tới tiệt tiến ai đòi thằng này vậy chiên để hô từ đây thèm đấy mình ai nhăn bật tay bật bóc bật ống ai miên từ đấy tập lập bàn thấy người ăn tiệt nơi tay được ống trong khơi chiên để sợ từ đây thèm đấy để cổ ma ra cổ ma đây chỉ bật ra bật đây là bác ông cổng tung tế nguyên hiếp ngọc ngơ cẩm trắc bòi cổng tung tế dạ khắm bật chân nơi mình bay là bòi dạ nốt tế là bác vợ ông mình ban tọa lấp mình ban ngọc ngơ hơi chân cái bộ tế đòi chỉ cái đây tinh tế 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 tinh tế
thêm trong tập sách đó của tê và đa thả tiền là bao dân và sao tế thật thiết nây và tê là bác bảo ông thân ông ca nó đó là bảo ông bàn trả đăng kỳ tê hê là tệ xa mai xa của tiền chắc nhanh mà lúc nông ca nó ở miền rút áp chẳng ọc hế đây mà lúc bác đôi chả tê bác lúc rây đôi chả tê bạc xó trong rách đôi bốn rồi bác tê xa mai xa phút ốc bạc hẳn chơi mà lúc đề cao trong ca nó ở áp chẳng ọc rút áo trái tê tê là bác bảo ông đây mình ngọt nhớ nơi tê để dễ bỏ được phốt bật ra bật rây nhau hành rồi xa mai xa phút nê rồi tê miền cầm phút mùi rối lọc hình hạt đôi cầm phút rồi bác dễ dàn tạ đại tên mà rơi lọc hình hạt rồi ông trả đăng nơi trong đàn chăn tiền cha lê bảo ông trả đăng cho trích mà sang phút nơi trong đàn chăn miền cầm phúc mà rơi lọc hình hạt miền cầm chiến mười mên chăn thầy đây miền rốt kiếp nhanh ai bỏ lại phục bán tôi chỉnh lúc mà hốt ở Hà Nam đây đừng có đọc ở đây nó cứ mà hốt ở bằng lúc nông sẽ mấy đến khi thầy đây nâng cầm đồng ngay thầy đây nâng cầm chết để đọc tay chìm ra anh tới đầm đấy à ha bỏ lại phục bỏ lại phục bỏ lại phục sắp lại để ai bỏ được phố hàng đây nâng bàn thấy mà nếu có một lúc đấy nông sử mấy đến cứ xa lọ lọ đói mình nói ba đồng mấy nông có tư là bọc của ông mình tọc lập mình ngọt nhờ nông cần ai chừng ba tỉnh đây rồi bọc là bọc rồi hiểu được chạy xa mà xa một chút mình chắc để sắp ngày ní nếu chỉ bọc của ông cô thì chắc mới lái chứ rìa khu hạ sử dụng tố để chụp ra nơi sẽ đạt sở nếu bạc nông trí sử dụng nên bạn ra chỉ biết mà sản xuất nông ca chỉ là trước đây các bạn sẩm đây một chẳng nên chẳng là tình chắc việc nhiều bằng ôn thầy pro chẳng học tôi từ lớp băng thì đây các cam nông áp thực hiện nuôi tiệt nuôi sẩm này vừa thả ca để sau một hơi tôi chỉ hạ xả ra nó tiếng mình từ lớp băng tôi chỉ thầm ở đây được nên bạn thả ca để dân hai liên tập khu nông sẩm này nít đầm đây lớp băng để áp thực hiện nít cho chỉ ca lớp băng bám đòi trở sau tê rồi mình khơi thả chỉ phát chỉ bảo cớ từ khuyến khi lòng ca cao lên chỉ rút với tình yêu chỉ ngã phẳng khao để diễn đi lại hãy ca cao nhưng cậu phải tới gần đây trao tới tình nóc mình nguyên ở đây gần đây mình thả cao tiết khi lòng ca chỉ là cướp đòi phanh dịch thăm phạch dịch bắn đi lại nó hỏi ở đây để cao tiết mấy con để chỉ tốt ở sạch chạy đây chỉ phơi rồi bắt sự vật thì diễn sạch chạy tới tình nóc và cả nà tình trạng hiện lâu cho mày phát ra chạy phục lên ở hai tay trong lúc băng phục lên ở hai tay bài ca rừng nhất nơi từ đây và căn thả liền từ khuyên khả năng rưu cơ chủng lê chỉ nha tầng thả vì nhiên khả năng phát triển bản lý chẳng liền khuyên nơi khả năng phạ rợt lột lúc trong cả nát quân lý giá bán kết nơi âm mật phạ đây chỉ trở hình tuyên liền ở rốt đồng đây cũng chặt băng nơi từ đấy đây cả hai tham phê chất trong cả nát quân lý giá bán chưa trở tiết nơi khua để trở hình dựa vào cơ bán tầm rạch hết cầm đây truyền khuyết phai tới chưa trở thả rạch và tây lai trong hạng mô tầm lý นาเป็นพระไตรปิฎกในวัดมาตรงเป็นพระนามประพลมันจังให้ใครได้เลิกสงสัยในสุโกพระในมาตรงนั้นใครสักเจนนะจังสมเนี่ยในบางคนอุปสมบทสอนเป็นเตเวียนทวานิเวนเตยังสามเตลังกรรมเฮเยสัมตา ที่วันตาหาไรต่อกันเพิ่งจะมันตั้งเป็นดักรังก็แม่แม่เจนตาตาเต้ตาเป็นคนเอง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 ตาเป็นค